Ҫемье тата юратупа шанчӑклӑх кунӗ Чӑваш Енре тӗрлӗ уявпа асра юлӗ. Кашни район-хулара чылай ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене чысларӗҫ. Шупашкарта вара таса туйӑмсене упраса пурӑнакан ҫемьесем Ҫветтуй Троица ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче пухӑнчӗҫ. Унта Муромри Петрпа Феврония халалласа лартнӑ палӑк умӗнче уяв иртрӗ. Раҫҫей халӑхне сакӑр ӗмӗр каяллах таса юратӑва упраса пурӑнма вӗрентнӗ Петрпа Феврони православи тӗнне ӗненекенсемшӗн яланлӑхах ырӑ тӗслӗх пулса юлнӑ. Пӗр-пӗринсӗр сывлама та пултарайман мӑшӑр ҫут тӗнчерен те пӗр кунтах уйрӑлнӑ. Пытарнӑ чух та вӗсене пӗр тупӑка хунӑ. Ҫӗр ҫинчех пысӑк телей тупнӑ ҫветтуйсем юрату этем чунӗ пекех вилӗмсӗр пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӗсене сума суса пӗлтӗр Шупашкарта палӑк уҫрӗҫ. Ырӑ ӗҫе Валерий Бобков ҫар ҫынни пуҫарнӑ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пула Турра ӗненме пуҫланӑскер ҫамрӑксен пуласлӑхӗшӗн шухӑшлать. Петрпа Феврони шӑписене пӗрлештерме шутланисен юратӑвне упрама пулӑшасса шанать. Уяв кунӗ Ҫветтуйсен палӑкӗ умӗнче Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава молебен турӗ. Палӑк умӗнче владыка чылай ҫул Ведени соборӗнче ӗҫлекен мӑшӑра Галинӑпа Геннадий Егоровсене епархин тав ҫырӑвне пачӗ. Галина Алексеевнӑпа Геннадий Александрович 50 ҫул каялла пӗрлешнӗ, икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Паян мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Ӑна ҫул сисӗнмерӗ те иртсе кайрӗ. Мӗншӗн тесен эпир пурин те уважать туса пурӑннӑ, итленӗ пӗрне-пӗри. Каҫарнӑ пурне. Каҫарнӑ. Турӑ пулӑштӑр пурне те ҫамрӑксене. Юратупа пурӑнма Турӑ пиллетӗр пире пурсӑра та, сире те ҫамрӑксене. Ача-пӑча нумай ҫуратса ҫак ҫӗр ҫинче ырлӑхлӑ-сывлӑхлӑ ҫӗршывшӑн та усӑ курма пиллетӗр пире таса Турӑ, ҫӳлти Турӑ. Чӑваш Енре 60-70 ытла ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑр та сахал мар. Вӗсем кашни районтах пур, малашне те пулӗҫ. Ҫемье телейне хаклакан чылай мӑшӑр халӗ Петрпа Феврони палӑкӗ умӗнче пулма тӑрӑшать. Теприсем унта ятарласа туй кунӗ килсе кайма май тупаҫҫӗ. Ҫамрӑксем ҫветтуйсенче ҫемье тӗрекне курнине калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зинаида Паршагина, Егор Ульянов.